Салам алейкум. Алейкум. Хозяин, со ван хай вай машин? Короче, положение, мой ган, со там йоӀ йолчу, инзаре хаза йоӀ. А машин сайн ма хьала вахаийтина ас. Свободный, законно вахаийна, ма йоӀ, ничего. Свободный, со бухьан со дӀавохча, чтоб все видели, кхетий, вот. ТӀехь сизнаш деш, ас вай тӀехь лаьтта мел садарум хьала ян вала со, кхетий. Цун гӀалан да, худа дийца. Ислам, верси клиент ваьлла. О! Хозяин, со ваша, хӀума яла езий? Цхьа хӀума яла ца еза, а дийнахь ворхӀ уза яа мелчахь нормально дон шаьда.